After MotoGP's shortest winter break, we are back. These young guys, this new generation, are just so fast and they don't really have any fear. No quedas hasta el final. In MotoGP ci sono dei piloti veramente fortissimi, però la peculiarità della MotoGP è che vanno forte tutti. Anche l'ultimo va come un missile. For me, it's the best and most competitive it's ever been. This is MotoGP. You never know what to expect. Moi, j'ai un objectif clair, c'est d'être champion du monde. Ho fatto la carriera top che si poteva immaginare, no? Ahí hice la radiografía del brazo, no está soldado aún. La frenata di becco è profondissima. Bravo, Fekir, bravo. Todo lo que no sea ganar o acabar entre los 3 primeros no es un buen resultado para mí ahora. Your job will be to keep the rider mind strong. We've been noticing, eh? They're dancing on this tightrope between glory and disaster. No, venga, Joanet, vamos. A llorar dentro del casco porque vas así. Me he puesto a llorar que ni cuando corría, mi amor. Para ser el mejor tienes que asumir riesgos. You're joking. On joue notre vie à chaque fois qu'on est sur la moto. Andato a darmi, Sincerely, I don't know what to do. Este motor si no funciona que se lo lleven a casa. Thank you for believing in yourself. Lo que me da miedo es llegar y tenerle miedo. Nel mio home e non take another bike and I can race. Welcome to MotoGP.